Alright, welcome back. Omonjumuri no mategerere as emorobere entunda yende yetuani yagatembe bono mambia. Okay. Nyuma yokonyora mangana mayaso inchira yo bwekerano aliyesema radio na bigo kurwa sijiruka. Karibu enseme yende katosha sama gazeti njengoro kwa Geoffrey Onsarigo omonjumuri no mategerere. Matilda, okay. Matilda Obaigwa. Matilda. Ukaendete ukwanileta tokurambuli yako, where are you coming from? Kuligelia magazeti ito, ansa magazeti bwate gazeti ya The Daily Nation, gazeti ya Taifa Leo, gazeti ya The Standard. Matilda, tumia kiasi evirenga bila sa magazeti mabiabo. Nkorogo. Buyole. Nabo lima Onsarigo, where are you coming from? Okay, no problem. Okay. Gazeti ya The Standard nigo ekweranga Ruto after Raila omoske William Ruto nigo bonaro rekanire kigima agotema kuminyokia abari gusa agotema kuligia bari meya ODM ababeke amo gusa ababeke meya serikali. The Daily Nation ebwatumugano another cabinet reshuffle Lunza inebenche isiokima engana irobo litoba nene wanchi muligereri ntumaje kuchimenga inkingane gukwanira gazeti ya The Daily Nation. Taifa Leo? Taifa Leo kaige konte binga Ruto kusuka upya serikali. Akoye mina biya koye rosio buya. Imana ya ene ngoro. Agendrete koye mina yana agendrete koye suka kusuka no matibuno musubati kera ko minu gali njira ko minu. Bona agendrete koye rosi na ande buya. Agochoberera. Straight. Wazonu wanchimuligiri karibu sana sesema ya magazeti egatukujo kumanya magazeti itemambia bono ayonsi nama ya lakini itoko nyulige nteka mu wanchimuligiri ngaki namba emo litukulia lero chidaliki emrongo ibiri nenye amaiso amagoro na bionsi niko biko birochi aseduka enene ya Gadmart Supermarket nikikora Gadmart Supermarket goro libakali nene bono gotwali ya sama gazeti nakatuko na Gadmart Supermarket ele supermarket seneduka ya chire kuma ibwate chinsagi babate bano chigazeti bana karati kana ngene chigazeti babate chigazeti angona atwenda tunya karati kana ngene chigazeti omugati yo koigwera bo eke kingolinde emboli yana nareta gari ngo nyorutirande chigazeti chiri bono igagaki tata mama igot troji Gadmart Supermarket mapema mwaka chemi siokoro kibacha nonga akali ayenye nkwanya kondrale kukondigelia apart from ukuragira ninge uchikokora umugati ujiro uyibirira mugati gusamba orureriko mugati ukulire yarare bomayete obwatike no mugati uyare no mugati ukumwiro oro mwanchumuliringa nabiranya nayo mugati ukwira kinigwa eduka eyubwate jiduka chinyinge kema ime yagusine isiko yagusi asoro sagirwa a CBD ule ime ya kisi asebara ya kisi omayete ebaleliere ya ekatokwa na asoro sagirwa CBD unyole organoro sagi irola sebara ya kisi kisumo aigasumu chukisi barabale nange gusige itage gose posta angene kisi posta nyura na bokonyora orusigiru uruguchengera obokoreri mwakoyomo iwatu kwa na CBD Gadmart Matilda na omoga konkorogo nga uyikira rero iga yaruo obokori ucheso mwana inchi asomwa komogema street nagikora bono obotili bwa Gadmart boguchengera obokori buyakoire ngo egati yabo ebintu byansu njengagere TV na chiere ebintu bire bya butoiro amagori yes amagori abutoire kegima anabora endo gore toneno neligorie no somanya tako ndigeritaria yango chikoro no muyore ndiyo rakitaria ye kaki Gadmart Supermarket mamake muntoma kaki unogo ikamariga litanga ni arama ene tigana gotokeri umugati ugwanza nande tigangote Onsarigone tato mwana one munango ikaki gari umwana one egari yawe nere kondosia tindi koli na gari ejijinde ejigari kisi sibidinga hiyo nkorogo bora njira kuguru abana mubwate jigari getembe na numugaki tachi getembe kebwate jigari nande chino mugaki tachi umugaki urale tagaika nabo koli nonye ya Gadmart muchano toyo straight bona ntate kote muturi Gadmart omoshimiwa egento kora ntumire gari ya nepinafisi entereba oyeretere kondagita tabatali please
straight conduct ngie jo kora sigari conduct oyo ganeti kolige direction number igere 0745 909 887 0745 909 887 onyare kuikera usonyare konyoro bukoreri bwa Gadmat ama golia butoire kigima asirit kerigaria lero kiraba guchingira omwaka oyemo na rega tukwana ngani Jumatatu tunyolenga Gatembe Television na Gatembe FM ntuwa banyene tutakuwa pale live kwa ene kinga tuwa kumanyiri igoto bayizigusuka kurasi TV no ayura ali ubwa tumuriga bugucengera obokoreri bweduka ya Gadmat na ayura ngani chisomo chire ime yakisi ni chisomo chibebe kaine minyoko bangu kumole bintase nchuma goli akeiwe na lero akero kubura ebintu gukora sukari gali gukora mugati gukora machani gukora mafuta yo karanga gukora masyokuruga gukora masiyama ndansi gukora ibirogo bichi plastic gukora ibintu bya nyumba chibakuri gibikombe chisani ibintu byonse biri bikoni woro ukuna kirwa magoli na matiblet yakagoteba ne bintu biro bwansu bo eternity ni Friday ni Friday mapema rocho zaliko konya kwegorogonje goto inchengo iko ase amagazeti mabiyabona gazeti ya Taifa Leo bechi ya isiko kegma igana enene Ruto kusuka upya serikali alinakuwa na mweko nkorogo okorenga umuraibu insomuske Daktari William Samoei Ruto na ande nigo abwate karagali yocho kora obonjuli sebarase mawaziri inasiki korengana nabaliba imbekegma bagotebanga chinku bachigotebekana ngandake obonjuli uburachi kukorekana elire ko mwalibaga umunyakero gwe chameli ya Kanu Gideon Moi uyasubo ngo banorekana ko ba umusani William Ruto gusomusani mu president asuko yibwana na chinkwana eba ubunchuli mbuchi korekana chibe chakabere jiwato bogano yo asobo imekegma kerokora umuraibu nsirakini omoske Daktari Ruto no mungeni sana akaleta umuraibu chama ya ODM ya gusira Raila Odinga ya gusira Raila Odinga oralire lakini matuko makaigo bwango mono na andi tu aragago kwana kabisa no muraibu chama ya Kanu Gideon Moi uyo sama aitra maega batraba no bwa matebwa imena nere mono lakini bono nguchire komoleta sibarasa yuba waziri iyo korokinga nande echama ya Kanu ya soira sabangana ye serikali ayo sina mangana akolikwa akarukulire sige siasa mwanchi mulingerere iyo korokinga ndake nanda bantabange bali bengama usibale ngama ababwatani ebe chama ya nyagusiro mu president Daniel Moi ni ubarachi kwa serikali ya Daktari Ruto nyoro chibe chako bero mambio manyenga naralia ya ekorera igoro yenga ni yo century yuba ime kegema Nasi gazeti ya The Standard yota Ruto after Raila nigo egotebanga political chase bono nigo bagotema waka chikadi ananamono ya serikali nekereri getie koene kiabuna ikiamba kirikia UDA kianyari gutwara chinguru kigima nabo igonekere gotebanga andake abo bwatani ba ODM nabo bobonete goso nabo igokubwatirana ne serikali kolindekero yarorekana ngigati yaba Rai barimbe yikiamba kirikia ODM bono nigo chinkwana chabo chikogenda mamincha nalia gose nalia serikali eganeti mugano yora se page ya kane ase gazeti ya The Standard yeri tukuria lero egotebanga Ruto banning midnight oil to find ways to win over Raila supporters korende ni gobono ya tebirenga umurai pwense naligeti nchera arateme anyare kwene kibuna bari bonsi bari barenge kombo bwatesia Raila Odinga bono banyale konyora libaga ase serikali eyiga ya broad based gose Kenya kwanza gaki gento nari gusabagio kaigatu aso president ya ito ya Kenya William Samoei Kipchirchir Ruto gaki tigarore arasa kubika Raila Junior amubeke gali straight ase nonye ne sector ne bane ye Raila Junior gusabire meremo yani igere yani gure nata ketemeremo yani igere yani togendere ko igulita Raila ko gwagachia straight Cherndete. Rokole chibechi chia kabere gazeti ya Taifa Leo engane ilikiro kwa gazeti ya The Daily Nation tume yani tukonera gose ekebekeli ya PSC Public Service Commission yani tume ya utumishi wa umma ni gobono kiarule ekurate uchise abarai be serikali na bali abonsi barabatini barase serikali aboziri babukwe batene mwana mangichi campaign chobo choloboke ubule boraliri bukuchokorekana abuchirariki ikomenye gose ubu choloboke
ubukagire guchokorekana tiliki 14 bona omwanchu buli garo kuligiri amangana likirega iga asigazeti ya kwa kinga abara imbali be serikali bakwibwate ni asamangana yoko kora chi campaign asi kubwate sibali bago chiko kuligichikura ire maminche ye ane mona mnabona ba waziri civil servants akoba minjeri chiko korokonya rumu waziri toto gusinu waziri gusinu bwobo lendi agotenena osagwakira matilda campaigninga matilda naro lo isaine iyure mamincha kolenga nili chikole serikali bono kolenga neno tie yarwetu yarugwa egotebekaranga waziri gose umurayo bwense public servant uguchukumera na civil servant uguchukubwatwa ni gwara chikubuli wetambo kirigeti kolenga noko bugotambi serikali ina mangana sega zetu becha kabere Taifa Leo imwambia bona Ase gazeti ya The Standard ngukwanderere na Kampala High Court throws out case on missing Kenyan activist abaiga babere umanyekanete buna Bob Njagi na boigonto bwate oyo abo babere bakubora tarike mu mutinyo ega oikomi baborete bari asinseri ya Buganda nigo bono ekigambere kenene gense ya Buganda banyare gukana buna abaiga mbabegetu mbabekiri byara asinse yunande asitayo bagachireme yense ya Buganda kibono kerire egati abari bakuraniro bwene bwa mwanyabanto aiga asensi ya Kenya bakoteba buna nigo barachikobeka chikambi ase isiko ya magacho yomo waziri bwa magana echinsi chisiko muske Musalia Mudavadi ariyo asichinsemo asomo chyo Nairobi bunenjere mokose kerobaga netibuna abaiga babere banyare gutuka Karakoleria engane yomo nchuboleri unanyetie kirego kwana nera sigazira The Daily Nation boyunko wiro bulitasi gazeti ya Taifa Leo egotebakaranga Bob Njagi na Nicholas akurukunga Nicholas yo niko babege tubiara na boygo chererwa asenseli ya Uganda egen tuboygo akolengana na tatu mwabo Bob Njagi uyokurukunga kamze Frank nigaberega ko rota butambe asatali kurara usjitoro asukwa ni mwanoye abwa tukuru Buganda kulinde obuwa babo nene sukuro kulinga abamurabayi abasajja babere abayiga abwa tuno ko cherwa Buganda nigatebekaranga ikine kyabo niko kyali uko tegerwa sekambero kya Buganda ekero lituli kireke ligika nigamalie tabo yani abura se list ili abali basibira sense ya Buganda asoboni sili yote banga abayiga babere mbabwati ne cheshi ya Buganda mbamanyiri ingo babwatete mbayorora seristi yabali babiki ubosibiki kambero ayenkolengana no muliki wiki kambere kemo ali Buganda kurunga nere mo bisoma ne bubuliki wiki kambero kurunga kamanda mangana yonsi bono rendo zaliko mwana ona tata dende bale gosiburumba yani bale mbara toka sebali tota ingo babwata tare no poti osaliko mbayo mbara toka lakini ekero ekyo moero niko baringe mense ya Uganda bono rende Uganda ndiko stiato abana bayi ekegambiro ya kandira stay bakorora nuniva aye nkopokoli enyimbe ye bono bogole ringo ense abande bogole ringo Museveni ngomochera mama ke muntuma iga kuroki Museveni umuraivize stay akumerana na barabu umuraivize ngojera abantu abana rende gotenere rendo rakwane abana baito bairane baje nkagiga tato mwana ona aiga Kenya tuli kuiga abantu baocherero no president ali no band rende tro jinso babona bakuinka bagukwira bona ngakyo mwana ito ararare gari ata tugusabanga abayiga Nicholas yo nabayigo Bob Njagi batokera bayigo ba rigera ba chama de chiabo aiga Kenya chinyore omulembe numugako yego tabakaranga maisaba lirasi njutanya kora chitoro asumwanoye nengane yo neiro bolitobo yego lakini koligeli yande bono mambia Raila Junior pata baraka kuongoza familia ya Odinga nengana mwanchu boligeli okoraga Raila son installed as the head of a family na bokora ebechi ya ikomi ebechi gazeti ya The Daily Nation nebechi ya gatatu Taifa Leo ingani yo ekero kwenye bugatra ni egotobakaranga umwanoye Raila Odinga na Raila Junior ni konyara kwa gaku kwa mabutana kubeki ego fyuburai kwa umuteneli uyura chikura family ya Raila Odinga ayuna mangana okoraga gazeti moyo uyu uraitwe na isamoke Senator Oburu Odinga Iga etuenguba niritumaje mama ke muntu yaje oyo akikegera raburi onkorogo ngamu kusina kyarenge okora korinde takori tatabugeti kongira neri korinde ase gazeti ya The Standard page ya gatano narimo page ya gatano ngukwanirire gati ya machiko ari omuraibu nsanyara tukobekese igose gati bill chiro omuraibu nsanyara tukobekese icharenge isano na iseto tuko lia Jumatano chitariki 15 wiki ya eta nekiro bono abangibe murunganete buna nigo amanyete konyo muske
Raila Odinga usirire akamenya gwitia machika ega korene engane yo nigo yaletire libere litinde gwikekera umurai wensa gote babuna agwetigwa kwa machikari nenjire yamo yo gokonya abakenya nabo igo kubatanga gwetera ase okunererirwa gwetera senchira ye mitandao nabo igo ebinto binde ebinge korende ke ambere kenene nigo kyanyalete gutenenia ogochaka bene goso okoba amachika yo gochaka gukora imirimo aiga asense ya Kenya hasikere buna nigo egatia abakenya banyare kwa murungania na bateba chinchira cyatumegete akosia machika yo mange nigora chigotanga ubusibore bw'abakenya na gukwanera amachika yo ase page ya gatano na rimo egazeti iga ya The Standard ngokwanirere na egoteba muna privatization law sparks fears over sale of public assets, grabbing of land. Abone gati yechi bill chirichi anyalete wetiwa egati yabo area privatization eriyo kwene kibuna serikali yatwara bosibore bogwanchera gose bokonia enibo ye serikali gose gokombo ye gochase abantu korwa chinsemo chinde nigo bono ndotinga yaletire liberere kyagera ngabone serikali nigera chikotwara bosibore bwetaneti anemono asokonia enibo ye serikali nabo igo nonye kunereria abantu gwetera asokwe nyorera maremo asinchira eta bwenereti Onyora ayanda mango monchu moligere onyorenga ekyumbekeli gyokoligerelia mangana yilire ase ense ya Kenya niukiera liringa embri nyingi ligira chikutua na kwene kiwa achinsamo chirichi agose imechi nsamo jichi kaunti 59 ayuko rakinga anda kembule yira chikoleta ugusalio konene na yukokurwa ehonya uchese kaunti icho kaunti kutoka nsamo ya Mlima Kenya na nsamo ya bonde la Uva na boigo nsamo ya bonde la Ziwa Victoria ni kaunti chinde chinyinge wika 59 asaba meyibisa mibakubuli wakonyana kweligania konyora embule yu nyinge ikagira kuchikwenekiwa ningana irobuli to beja kane gazeti ne ya Taifa Leo bono mambia kwa kwene gazeti ya Daily Nation oigane yu irobuli ta sepechi ya gatano limo ime mwanchumuli bono mambia lakini ukuligalia amangana alikirase gazeti igane linga alitete Kameruni matokeo ya rais ya kitangazwa ileo egotebekaranga nigo obuoba na boigo na mangana yogo itinya na kwibirengerali agaendera kuolene kiwa senseli ya Cameroon maiga yobocholi obwakorekanete enseyo gochikura ligwa lero matokeo yobora yo obocholi obo nigakeri kolerwa lero sokuru nyolenga enseli ya Cameroon nigo yakora obocholi bwobo obocholi bwaye bwense obonene ase umurai bwenseyo uyo korunga Paulo Biya bwemyaka 92 years old skebonkia go yuno mubwetaga se nako bwe oyo mubweto mwana oye kengwerere gate na rojeli bagakwenda kuburi ororo tigamotige kiagara no moke bono chikubuli bara bwense Cameroon straight bono saligo nonyene kura tingo chenji mbwadira ngwanja kubwadira abana chaka yara tari wancha kwa onkoro ebintu bine na yoko nyora bono Matilda Paulo Biya no murai bwense yu oyubo igora irege egepinde giakane nande gotebekana nigo ara sedebe nigaje akirushukura ugrabo nige ko nekunga nigo andake chinkuma chikora kinande nero tangine sikura kolende obocholi umbuchukura ligwa bosubu mu rwanereriyo yebwe okwamerera serikali mwamereriyo yokurukunga nere Isa Jiroma Chano toyo oinyorenga oyibwense abogandere asichikuro achigo koleka no mutinyo mutagani kimo mwako gocha ere entunda ne ya gatano na kabiri aho chakubo omusike Museveni ntokwanire tengane yo entunda ya gatano na kabiri lakini bono egento nkubuli oburayi buna ba Cameroon oyabwate 92 years nande osabira oburayi ayo igomete nande nero tangaine ko kolinga ni chinkuma aisi ko banga okolirege nande oburayi abogende igoboni miaka nyuma bataje okoro bucholi bonde oyikire miaka emiana onsaligo mwana onatigamba erendo mugano musirini akeigo nseki ya to colonized muna Kenya nseki eri ya to colonized ana isokoro kwalengo anga during colonial abakwirenda abarumbazi abarumbazi bono ndibwensi ensende yonsi pia colonized kuna barumbazi nchirindete yoko rusio muntu nero rancharuo yani aguancha Kenya no muntu rancharuo serikali no Kenya na baje kirabo lichi koligo korusi ekatiba nera bono no kabere istiri pakebe kabere kogenda liyo kanchirindete yo yani okay
na boigo tukwanira se omochi Eldoret kutoka se county ya Uasin Gishu. Eldoret City Board chair nominee accused of presenting fake degree na raiga bono onyarite gochoro gose oyo manyakanete buna Julius Kitur ni ganyarite gochoro koba a board member ase okurigiriria amangana gosobokoreri Eldoret City ekibono kirirete akanyara gusekera kwana na masakara gatoka ngali sakara kwana na aliye degree gosegote babuna na ngabo ate degree yeiga nigo kotebanga nigakorwa akorete korwa se university ya Moi korende university ya Moi yakanire nga amasakarayo ta bwati gose tebwati bwamate no mongwano maite amangana fake certificates bono no muchando bero monene kima since ya Kenya university ya Moi nigo banyare gukana na gotebanga lisakareria nyarete koina na gochia se body yo tiriri lironge nande tiriri korwa se korwa se skulu yo. Okay. Nyora omogano likrechibe chia kabere ndio kwa nera European plea of a disciplined father kwa nera omwaka Frank Njagi uyubwa tugwa bo banene yuri abana baye abu osomwano ye Bobu Njagi uyure gati yabaliba ochiretu sincere Uganda mogano ilichibe chia kabere Daily Nation ori ni page 3 of the Daily Nation bono mambiani yukwa nera omogano sebo yukwa na household items exposed the killer in mtopa murder case igayo tagina kibintu bya nyumba igati yabo net yokuralira net ili kubikwa sigetana amangana broad dryer nabo yigo ebasi chianga nebintu binde ngakibya bete oboshide asomo karubo boiti bwaye Jacqueline ngina kidheka imense mule mtuapa ikotebekana ebigadi go byanyara kwa bikoro kiabi gutumika n'ubushide korokinga andake Robert Waliula kinisu nere omuitete Jacqueline ngina kidheka uyo togeteka sikirira ase wardrobe sensemelia ya mtuapa yo sina magana likire chube chikata tobono mambia ase gazeti ya The Daily Nation. Yes, na se page ya gatano gatoto gazeti ya The Standard ngukwanirira magana yechisemi nekire goteba schools conned yet again as they face exams without state funds. Serikali tirabage ko batoka chipese chonzi gochase chiskuru chinyinge ekirobono aborokiwa bago chikochaka amatemo akigima funding gap goteba chiskuru 10,376 na chobono chitaraba chiko nyora chibesa ejo chikorwa serikali enene nekirebwate bicha ya mawaziri bwechiseme moske Migoso Gamba na watabuna hakira barokyo bacho ikaransa matem bado serikali na bekirete nabo nga yanga inete abo alimo banene chibesango so achire chiskuru kolene nchiraika Karondo chenga ayande amange twenye kwa nira gazeti ya The Daily Nation ili ya Taifa Leo kulinde asepechi yomo elio Daily Nation Chibungetich banda for 3 years magana makongusana Ruth Chibungetich nikomono akirisiko ateniwe kuruwa si chim gochiko shirike chimbero umanchi muligiri simeti gotebekana nga ase miaka 3 umanyete asa magana yichiko solibu ni yanchoki kero watu kile na mamocho andonsi unabono otuka nubetete amalioga ali ako kwa chinguru eli kominyoka utuka nigo seni go andake rubwatu bulimo bungaini ligeta somanganaya ugwa kwisiko kurase ekeumbekeli egetene samangana yuboni yanchuki imeyenzi onsaligira bano saragirende no saragire ekiagera rinde bono gotena ne ndwali yanda nkori yale ngo mwana osaragu igota koenda aminyoke obo saragoku na gocheki gunyagitari ntoko manya lakini injekera ongorotia ko tema ko ire bintu binde gentokero nkiringa ki abantu gutumeka mariogo ebinyuwa binde byonsi gosego utakende gyonsi chinga ekero bare ase chigosori titakiri okay. Ego tunakaranga kolingana ane ekeumbekeli yo koligele mangana gikurunga AIU egose Athletics Integrity Unit nigo kiamonyolete Fade Ruth Chemngetich kabwate limocho liyo igosiri gotumia ebintu gwebekere bintaso mubiri bikumwa chinguru ekurunga anti-doping rule violations ayuna mangana andake amobekere isiko asebeti emyaka 3 bono tago chikominyoka amangana doping nekere gwatokirenga no bwate ngutumekore gento gite gekogera kwanyara kia kwa chinguru kwanyara kuminyoka gose kwanyara go bwaterania na gosori ende onsi na boigo ngagirete engana ende turakwanira iga egote banatha victim from stampede at Raila body viewing identified as amangana beteri chinse mochiri chaka sarani wiki yaeta ni gobono yarorekanire buna abantu 6
abantu batano noyo monigo basiria bagimabo kubatikana no gutachana gusita chano ya nyarite koba asigitigia Kasarani nabo igo egetikiri kya Nyayo Stadium bono kiro abande bagendete konyora bugwenia asichinja gitari au kubatikana na chinkoma banyarite gutigerwa Onyore tutakora gucia kurase biti kirabu kiaba abakosori abaswati igekurunga Harambee Starlets ona baswati ba mu Matilda bakokosori ka Kenya dijuri lero nigo baguchikumira na Gambia asigitikiri Kenya yo stadium inge ase boigo abange ababatitiri bakubuligwa banyara bagweso kiligo gutudlia ekilabu ekiga guse timu y'abaswati ya Kenya Harambee Starlets ase chigosori chiri chia Wafcon ase dijuri lero obo kuyoba netugwanelia Harambee Starlets egati yabo karabago chikomera na Gambia chibechi 17 nemo gazeti ya Taifa Leo ni bwatu mungano yo Harambee Star amona Harambee Starlets Star Harambee Starlets ne yabasubati bono Harambee Starlets ne yabasubati ebuna Harambee Stars iri aba ine timu y'abaswati ba mu Matilda igabona Matilda rene kyo tare guchira dayo racheze mupiro yiko ngumbu tokoligire dayo TV koru ari tiga na kore nde tiga turakora etwani omupira ni njenga ke kare kero ndo chwaka muno banga naiga ekero ikire ndo ntomira gucharo kore nde onkorgo nkagirete onseri twakwanira mangana cabinet reshuffle yes na boigo ndo chege gekero ore ase mangana yechigo sorry ngana nira iga ndoro sana kurwa as DN2 ebatebanga The Voice ebateba 6 for slots the scandal staining home of champions ekero tukwanira ase orogongoruri rwa Rift Valley ase abaminyokia bange nabo igo bagosori abange bakurwa nigo bono yarorekane buna abantu kwenyorera nene mona basubati kwenyorera amabaga ase training echo chiko bachigo korekana nemono chinse mochiricha iteni nigo bono abasubati abanyare wasiore abuna nigo bakunererwa gose bakuborirwa banyare kurwemebere yabo bunenchire moyo kwenyorera libaga ase okogwa kosokwa amaigerio ase obominyoki maite engane yega yabiru nengana ketenande ya ruete korwasi chinse mochiricha kericho watebanga sex for slots the scandal staining Kenya's home of champions behind medals and glory dozens of female athletes in Rift Valley training camps describe a pattern of sexual abuse coercion and financial exploitation by coaches and agents aba coach na ba agent nigo batevirenga nigo bakoba unereria with few reporting their cases fearing stigma or career loss abande baraba bagukwana ekiagera nigo babwetengana baratugutemeremo kose nabo baranyara kurigirirwa sinchira ere embe ayunaro arasaba gazeti bono mambiko lyentumio kase gazeti liya omuga konkorogo ase Taifa Leo anamono ya dondo bono mbia okay konyana kuro mayo nsaligo mintu konyana kule pi konyana kuro moyo madringa konyana kule pi biteko irage ka esikati kiteko irage ka taraba mote biteko irage ka okay omwana madiaba wi epejiri ya gatatu oyo ni gakoro kwa Margaret W kulia Margaret W kulia igabwate miako 23 tu yoka okay nande nigamenyete galia sakuru kwanga nao Kiambu no amenyete ere niganjete sana kusauliana na balembo yani wanasauliana na balembo benzake okay Nishapima kwa razangu halafu giga uraibu wake ni kusafiri bona igure bita gura muire kuchiabu igure bita obakagosoka soke kia nachite gutaratara halafu nachite gosome bitabu igure library goserete library mwao gabu anya gosoma kwa razako ra duniani sokoro asomo nyaruko yumu nyakieni ogotulia lero imbwa yaye egotebekana ni ganchete amanganali iyo oborembo obonyakieni ni ganchete amangana iyo obonyakieni amanganali iyo kwero it's fashion osaligo ligere litari jeje no mwana libuta no gazeti ane ya The Standard nebwate lakini ebwate bichae etindi ndabeke sembe etindi mama ke mundere tinda kino baro king okay no problem manya kurwango ire baka sekerenga kiane kialingi mapema
Leo ni siku ya Ijumaa, Oktoba tarehe 24 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kionda. Dondosa hapa na pale. Okay, nkoko ile paka sakuru kuchiparungu. Chiparungu ego tokansa igapo meti gaga. Chiparungu. Ego tokansa igapo meti. Okay. Bona gaiga omumuro yo mana ba atire ine kirugo. Atete kubulie kirugo kabisa. Ngoja gotebiara abantu galita kubulie kirugo. Na abantu rina baro bakamuigwa, bakamuancha. Okay, muna bamuancha tamanya iguru ya siasa ngituki. Bono liria ati mugete muaye iga okumira abantu jiribu. Bagocha boy ndero tu amanyoro momura twarenge kolia ndero tu amanyoro wi akabura ngakingokora. Okay, umugambire ndi bono gote nae tuguchiko kurale ndi bono tosere. Mungwane gotebekana atamete achete bichuko agatameki agere tabuati era ako batega kingachikura nje kobakonya. Kwaraza gradu yani mulikio ni gakuru kwa kibungeno cheriota. Okay, kurusiki gabu mapema kuire paka sakuru kunga iwanjau. Egotoka Meru. Iwanjau egotoka gachiza Meru kwa naseka. Okay. Shapima kwa razangu. Demo avogea mazemechi. Okay. Bono gai kumusubati nakala. Musubati nakala gaiga akanywa mubuya. Bunanywa mubuya kabisa, very smart, very accurate, very intelligent. Bono abana bamurumu abo musubati uyo. Bakona gocha. Bairwe sukuru. No mugakoe bairwe sukuru no mugakoe kurwari zobo bagona gocha bairwe sukuru no mugakoe ki umusubati na bakane takate baje oru goikirasi ikirete iga bono iga tali ore sukuru tali ndutoko basome no never tali ndutoko basome igetomo gokora kero muntu agende asome guno muiburi oye atuwa pemberezi oino mulikio no korukwalea makena nero manyiri gigabu koruzi gabu nkoire paka Malindi mchini. Okay. Akemea mume kwa kumwachia majuku. Okay. Umusubati lare gaiga ole gotebi mugakoye. Nano eka tunia nere straight drive direct. Ako motebiga aye. Egasi ongete nyumbani nyingi. Gasi ongete nyumbani nyingi. Mara no mwana ngosibi. Mara nechi anga kukosibiri. Mara ngetogete. Mara ngosiki. Mara ngoletere bokimanga ngorage. Njiremboje. Na aye bone toko bakane gasi ya nyumba. Egasi ya nyombe toko bakana kwani sikwarule emirimo osena wabisi kwarule aye ninju na aye bono karasi bi omwana. Okay, na aye bono karatenya jingu na nje bono ndugo bukima turagire mapema umusubati na bakane tagatebye mugako yenga wikirasi ekire egasi ya nyomba yabere nyingi abuna sense motokorukanga na Malindi mchini omulikione Janet Kafunga gaki Janet Kafunga aye ningwanjite Janet Baideroti aye pakarasi manje komento musara kurusi gabu mwancho muligereria mwancho mategereri nkoire mpaka sakuru kukithimani kithimani nige gotoka yata garura. Okay, bono gaiga chombi amwakia rafikie kwa Okay. Wangwana mbara babiri basika inezana banja inezana lakini bono oyomo igakona kuligererie etemo ya yani monyaruka rende bwoyonde konya kumbuligererie lisa kumchinere style frani kwa razage kama sekarabia. Okay, bono gaiga umusani wena bamoteti ngae tatengo tebiga kurero nchenae busani nchenae mbuyo ekiagera igondo chogendrete ndoche nkongururu musanione yani munyaruko yo musanione narode gokomongura ese kerete nchenaye ntoriko chiko kwanirana simple like that. Okay, oino mulikione choni musioki nkolera sakuru go bombalala asakalo ko bombalulu gaiga igerega Mombasa noche Mombasa gaiga kwa ikire yata osukeiga buno montoko enda Roitoktok nsa pomburu no ere tiga kwenda na direction ya kwane ento kele mulala. Zole kibuza tema Buda kidai ameiziwa nguvu kifedha. Okay, no problemu. Abasubati kumbe mwanje tejibeze amani nejibeze mwanje te muntu
Montere mwache tipi. Bono gaiga omosubati nare gaiga niga ka yekirte akaanga omusacha konyu bare komo. Musacha konya ende bare komo bamenyete komo. Live and direct. Akamwanga pitotali ekia kumwangira ninki. Ngoereiru. Oereiruki. Oereiru chinguru. Chinguru chiaki. Chinguru chibese. Tabwati bese uyobona gwikira sikirete nje na mwangiri mapema na mwangiri gwikira iga ntate kuligio musache obwate chibesa baba nkurali giure nkurali giura yo bwate nibo okay rene na bamwangete musache na bachiete igalio kagole kiara tabwati besa rinda kamote guchigigabu oino molikione chane tikafunga abu nongo kolera seti yane ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanche msi karaga wa. Napa mole ne chingwa. Toto erero kole Karubandika. Karubandika Karubandika mbairo. Mbaira zika dikaje mbaira ankiende. Angona agate yoyo iganga yakorwa. No cho. Biche nganga ndebe kenyo. Okay. Ngo ande chi. Nulengo ase Karubandika olwatayenga uchumi ndio imenifanya leo nakura hiki kibanda yako. Uyu muntu manyoko aenda hotel yo manyana kama tema etenje ndio kikombeka ase. Njoma tindi uchi naragire bibanda lakini uchumi yande. Wale utingi kwachira. Yani ngekikiagera nacha soteli yao nase ngenchomwa tebia nase njujumi ya sereke kongire no enaye nase ngenchomwa tebia bana yo monyene gepande nkioko bono koma tebire ngikwacha okora eketari kirasi kiane ende kiagera ne uchumi yako. Alright, Chulinga aguna sensemeli ya Dondo na magazeti bono mambia good morning Chulinga amyoka semi tandao Yatembe TV ensemeli ya Facebook Yatembe TV ensemeli ya YouTube na sina bachitu chi studio na butu bwati ya bene gutulikira ujumbe bali mutu likira mwense shukrani sana senchunga akotonyora 0741583878 na ensemeli ende akatoko kotonyora 0726447367 jujume chiago elitaliago ogochaka nalio nengenchene ne bono mambia Chulinga akatonyo gusangamo tuchwende ensemeli ende nsamo togwira na nengambo ya Gatembe bono mambia lakini tulali wali onswali kiri bono mambia morning etwani tilikuwenta etwani etumbiri uko smart leo straight congratulations thank you hallelujah kustunya kauka muimbo aunga kurwa ibencho asante sana bro thank you uyakurunga Rasmok Onyanja Gatenga wachi hiyo mabingwa mko sambamba Rasmok Onyanja okay. Asante mabingwa mko sambamba korogente iwetene kinga mtumanyete Rasmok no naero kuruga Rasmok yadi kona antitekole smoky straight lakini okorogero ko yuleta lyo muntu nande malieta egentura ndagira akuburuga akubata ajira nyoro no Kenya tumanyiti tokotenga bomboru no ere yata bomolala tebo ngere okogenda yata alafu sike ochilo itokto sario koseka Kenya nka koseka Kenya kosenka igani muratara makoli kogenda kwena mumanye chinsa sichire gochi inse chote banjiboti makoli sei no ngai sei no kabisa yani sei no kabisa ngai kisi sokoro sokoro yandako no manyete Kenya gusiga usaliko bona usaliko no tebinga tabaka timai titabaka akangi mabi atabaka mabu ya tabaka usaliko no mwana one gotega igambo songo tole okay kuruga igambo songo ogotirimbuka iga o babuno lioko ogende style yeje abuno lioko genda igo ikonge omaikuru otirimbo kasi nini onsaliko ikasa akuru kwa kebirigo bono okubwata gochimate omanye go ikasi tokurukanga nao ekerano kogo ikekerano onsaliko kebirigo okay tabaka togo chia kebirigo oyo kiwato ka ninga yamanya tabakire so mugirango Kisi County manyo tuire mabu tuire kebirigo kalinyamira utuire ni kuru kebirigo nyamira tuire ni sune kekerano ngange toromate go ikamo gendrete go zumbu akiri okay omanya go ikaliyo siri onsaliko no wale tuta ndabaka tege igomate natika sande kegera murabango buna bare muwezi bisi ubusongo kwenda kebiriko bono nekero no nalio siri okorubona lio siri iga igona atigire rongo igona atigire kogo ikalio siri onsaliko taivati oso asa koro kwetago
Noroche tago. Usariko bono kurwetago omanye gocho trimboke otrimboke oso asa korukuna nyabisia. Nadoga nabo basi. Nyabisia. Bona yo nkorogo tigaite gari gadi matenda nywe chaya atumuke. Usagenda ali umugadi. Anyune soda atumuke. Ngibona utuchandira. Chi direction ichako ena ngai abambali bawo kwanye gusire njira Matilda utanda nenjira tuyosire utanda nenjira obu uli umuntu gira ngaki excuse me nga yinjire nabo li obanya kokosire njire ngaki ya Mungu sana na genda ogenda ubuga tinjire yoka mwanzo nyora se tugo tiro onye kogenda boga bono genda lioka bono mbakaro abaiga babokorogo omuchani umuboli direction ka kore ne gari okoigwa nkorogo batenga tiganso nkoro kereri ine lift yaga ne nga tiganso ahe tokende ngoro ki sigenje ko simwira chikona ne chinyingi na bonda urache ko sina chipara ne Beli tukwaso gari menga no monto koro ki direction. Ono igo senero monto mungaini. Nero monto mungaini. Omonto ra no be ko monto tama ki gari me. Okay, karate. Obo chanja muri sokoro bokole kana mechebe na Nairobi. Ole hotel na Afya Center asokwenda njaka de jiri samahenga. Maiga yanza gusuku tambuka tuyoso gari railways. Iga Afya Center nini? Kwangu buli monto ngabwe bebinga ki no manyete railways ngaye no Afya Center railway ne liyo yeti gari moyo. Oko tebi gari ngasi 200 nganko ire 200 oko rusire ruya sikwale goji oko ira University of Nairobi oko ira University of Nairobi oko ira Uhuru Highway oko onchora au manya utiko kuonchora Haile Selassie bona yuko gangana sanga kwa ngakobu itali gari nali ne lembi unsariko karate gake ne mangana machiri na mwana teba unsariko monto mungaini no nkorogo ebese kamburango chira sakuru mugunga nkabuata na bwate Charles Oneli 50 nkambulire lakini Charles yaruga igastokwa Charles imagine yani ayoso gonna just imagine buna watebire gocheba gwereba goteba there is no any problem bono nkababoliga irenga murangi kiri ogembo bagantebi ogembo nale gochi mugunga bono rende nale gochi okay bono kabakabaguru bagantebi nsiringi 50 kabateteresi no problem kucheba gwereba okay bakambe kabone gari bono musingi karansite nje ase ntagete ko ikamugunga nako na tebi tali sore tali ogembo okay regali goka ntebesa nkabale nde bibiti bono nde ogembo okay diringa to ikogembo gwake sabu ngakingokora besa ko nyantidaba mchikolikia besa muko besa teyo mchikolikia besa muko besa teyo bakombolire tango chibesa kora to chibesa kustoko punishment tro chino ogembo bakagirete koikira ngakale koikira mugunga okay bono saligo bagante bi punishment bakanki mugunga bagante bi orega kyo ikogembo ai kumirana nata ite okay bakaki osaligo ngutara kuti ari ne pause osaligo ngutara ku scrolling ku speed lakini uwate mejana lakini uwate mejana ambale bana kolika isha kose composition mwago ibintu birako lebi agutakira ko runse gotigoro na igwo muganoye edigaki yasanga bera sinchi kintigine keboko kora shukuru kwana liuka ata manyako genda hoteli abige tingi muguku uyu shukuru osaligo te yakobisori obisi bwana kakiranga sara ona tebu abige ako egosene ne gwene nsogono obeka muguku ogenda hoteli uragira usabe ndagira expensive yenene lili yako chokora urutenso nili uchaka ukuru hoteli keinki waita nkieke tigango tebi matini shukuru bintoko na miri okay bono igatigantanga se live litangazo liri live onde bwensi obwate ensogono yemo nkugora na siringi 10 straight kero monto anda terechi ensogono chisora sobonge inkioko nyago sabera ngo monto akoletere motigo monto ako ire sichire obuche ne oire mwago nchira batoko baraka noroche tebi matirita nkaendo hoteli nkaendo hoteli nabwate beserindi ensogono nimbwatero neribuka eyibodero chibese chiane nkagenda straight ngateba nga ndetero bukimane ngoko
Engoke gacha. Akego na nenka batebiga mente obokima na efrai. Efrai. Nanda kego. Igacha. Nanda kego nkabatebi ndetro bokima nensu. Bogacha. Bono bagaso mate bona sibange chere tipakega piti mbeki no nenso goneyo. Ekere bagoteba. Iki kwale go sabire yo nsritanga. Ngomuga kutalibe. Ya? Kuse nimbwate chibese insogono nera. Bona yo ni amakimali ngayo kuli. Tumbo karai. Osaligo kuragira no kuragira tata bana. Okay. Bono ngake sabu bono yekirere chinza chigwa kana chibesa listirigacha obviously gukunegu. Okay. Baga kuneka lende gakalirigireri. Jesus Christ, singi 886. Okay. 800 ni chinge ndagire kwa 17 nyinge. 880 actually no ensu tokolia soterie. Ere nego teneke banda. Bono ngake sabu. Kwali testoki. Ali testoki. Kabatebi ngange sirais. Sirais please, fanya haraka sirais. Okay, sirais ile gacha. Ngamano bokima boliga, ngabomana. No matoko mana, yani ngabobeka igasi. Sirais ingi wasa. Muligireri ngera tuko genda ngo sangamo bono mambia ina mangana yonkorogo. Nguya tu sangana yo manyenga amangana yonkoroga ukwana tabwa tubwa mate. Ntule tu ani agatembe amangana yonkorogo tabwa tubwa mate. Lakini toga no mutumo ko musini ni tukuirana toswa singambo ya itu ya bene astra kwanere amangana au manchumulile mambia bono to besikuska tu chale njengurwa Geoffrey Osarigo. Matilda Ubaigo. Karaga. Never. Straight. Bas. Kuira tuna never. Mapema. Jeni hili. Matilda. Customer Best Herbal Shop nigo eukoreria obubwenia awetera samariogo yemete ase amarwaire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer ejuerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurume, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yoroima, okokea wechinguru uchabagaka, ovarian cysts, fistula, prostate problems, GSTI, marwire yeri sankwa, uric acid, fatigo gatiyana yande amange. Tutarere aseduka yaito, magega ya Cooperative Bank, mbarabare nase ebengi ya Family Bank yarenge. Chinsege chinde, Post Farm Plaza, ground floor, na Boigorunde Rwa Discount Plaza, yuri mbarabare na KTRH. Asamange tuakere simiasa 0710-540968 Wasem 0733-990052. Isiko yabisi. Nabona botambe nigoto kunyara kwa twarigereria abarai ao kuseba bwateli bagalia bene kwa muno asaro ngora gusi twanyara kwa tokogenda isiko yabisi twekaransa isiko yabisi tokwanira isiko yabisi abera. In fact Bugirango wo nere ntangani yo succeed the unity of opposition. Ine indi Bible twe ya nyimbo ile 1945 mutenyo gatano kitari 13 nkai Bible retwe seitere bobas boitangare sub county nara ryaya bakolire asemeremo yabo kumana gwanya saye mbolinga chipara chiane nche by the time nkoru wororo konyana igoire chipara kisi county otabale eyamate yabo nereri abana bane nabo bale emeremo bale abandi nabo bale Kenya iga babere na abandi badatungu bale
ayo bakorire na yande amange. They all came to campaign for me. Bonzi people, unit opposition started in South Mogrango. And that's the dream I want to have and play it back with these coming elections so that all can gain Buyago. Na agara tu alenga bake, minyorete ntwara esreto katakunga matego itiro mosongo. Neke mane na bo koira na maege distance gete entambe kwa minyoka. Bono liliago jana na mate short chiri ogotoma echire chinduru. Bono matena agosuka ogotigere goli kwa nyonzi. Bagacha sende bali mwabasongo bagantebi. Organize a strike with school captain. Ndo tware principal. Ndo jinga na isaini. You know what I told them? In Form 6 in the one. I want to be a principal. Tota idio choko kare ruebi bata ito ko banga kare. Yani abasongo matake mboga ambega iga. Nkoro mwabiri ko nanga sengijaro mwabirika. Ah, no way. Na yani ko kwali ko tero se timu ya yata banga ngwa no musaja ko musaja boli. Bona ayuro na gotebi ebinte ebions na gotebi korugese na anse ko gotebi na kinete gocha na visa in to ko iwanga ino musaja ko musaja boli Tomocha gosoncha isko yabisi Miyagetemba Television na Harun Ototo. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwa sundwira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo so mobero goime. Hypertension no borwere kera manyinga ko gende ibure so mobe. Walfit itosomete chinchereza to chokorwali amarwaire. Enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine. Yani obonyagitali obwa kawaida. Itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwali amarwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurese mete twarwali amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. National anthem ya never. Eromanyara gagigagire rondero eromanyara getembe yokire tatengo temiga once and for all mapema aje bono karati ganda kubuli kakingite kigikubititi ngite kigikubititi ngayi bono ngayugwete bobe bona ayoroje dali bobe ayoroje ngakero monte enseye buna nyasaye tutungite ntore ngaini use tore ngaini asobosibwa nyasaye turi equal
bono kwamanya kurwa gwachaka gwaika gosene chiro gwaikire burongeiga kiru muntu gabu ngokorare budget yaye bono ya maseka agenderete kugoita chinyanya nyare bakugura maseka agenderete kugoita chinyanya nyare bakugura ngagaki getuse ekemo ngagaki getungu ekemo okay na bana bwate na bomanyita abana baye bonsi okay getuse ekemo okay harafu gurira kanda ni gateni ogendete goseka na bomo bwate dia ogendete goseka okay bono rinde aye ekyo ko mubwate ringi aye rinde gose gondura aye gondura gore chinyanya ne gireti echine chiao there is no problem aye gondura mno taite mapema kwaraza korari dunia tiakonya kubwatia abantu bande gochigali tiakonya kubwatia abantu bande gochigigali shapima arafu abantu bande baroro akubwati yonde okay amubwati kabisa nga lero gaki round yo oreire gaki oreire okay okorre binte bya mwanga ebinte bya chibika mwanga gaki nkikia moliri gose oranyore gose ni garwalire okay arafu ngakiria nurire kabire yo okora gose ne sindani akabetire aje bi komane nueroche nogeye aje nueroche bono nyagoteba abantu bandenga gose ngoya oreire gose ne gose nkende gose ni anyorire nyamore yao gose onurire sana gose ni chisindani arafu aje monyene tueroche no mateka na nara oroka kare ukubwate kurumaya no matera okare kubwati kurumaya ngakina yule arafu nabantu bandu bwateti umwana uri ojiole siwapemberezi mamake muntuma tiga macheso kuna kubwata bwati abantu ati baiste yongo kwa kwanza hata waizi aya bwati bunuta ite omoisopi ninjira kwa tebi nayo gochikuoma tokoba okay obwati abantu nga okay mbusurukiri agora gaki uchikogore mbusureye gaki yete kumwamera na gusangana lira baliri ainayo kamaite mnogo cheki bakalira ba obwate bagege biro ko bekalira ba imege kwa beka na mache kwa manya mbusuruki okomera gaki atare kogoreye iga okay ayabono yeri kwagorire ndibono gura naye bono kwagorire ni round yeye oyo tako gesa kwamanya kurwa kwaenda bono aye bono aino mungaini kwabwata kwaenda kwasimeke mbusuriri gwataite yao eli kwangete yoyo pako kumochaya obwatonye komera we ya arafu ono rinda ta ndike manyia rinda ugakiroche oboyo na bokwa obwate toka umura kweli buya sana muna gwataite lakini bono ligereri nki kwageste chigunirenga ngegune mone nozu ngomuntu pakaba maroki oyo pakaba maroki embusureri asimegete nanyetagete teringia lakini ngakiera agezire pakaba maroki kwamanya kuro gwaso agupatisha korigina na magena makubu obochanja kwenda kubekegera omoboi kwenda kubeka mugundu amakima gwatigire koragera gwasoire gwachira ari mugundu kwae no gakare gutindeka amakima okomwoboi busa kaki seito kusita batari chinoko bune chinchiro lakini nkobatebiga ngainia abantu baminto tiatungainie tigakorigeria omuntu ng'ang'akiare kabere mune ng'ana bare lakini tigangotebi ng'aye ayayuri okonya kubwata abantu kurumaega tokoba mama ke muntu tokoba ne
supermarket ya Chirenguma imena isko ya gusi ya Gadmat bono nigo egochengera omwakoyo mokurwagesa igorwa sorosagia rwaye angene posta ime ya Kisii town Migoyo monene nigo rakorekere jumeye stereke morongo benenye chumutinyo kumwe mwakoyo asorosagia rwa Gadmat ya posta ya Kisii yeri mbarabara ne chia bisha treasury chi county ya Kisii inyoranga Gadmat supermarket nigo ebwate chinsagia chinde aiga somo chobosongo una aria Gadmat mega igotoka angena St Jude amnorosagirwa Nyambera asestage chibas cha Guardian chinsagi chinde ngamo na Rongo Kibirigo Ogembo Rongai Miakajiado Kawangware Nairobi na Ruaka Miakiambu Gadmat supermarket, get more for less. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya Chirenguma so gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia alenayo obokoreri wanuga Best ni gobole obwigoro mono aseba bwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate machine nde okubeka samarekao eyo kuyarungiya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitariga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuke miyomo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu Jasa Marieta ngoro kwano ngaki ana rwaleta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubero ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyika ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil ya wigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyo erangene duka ya Safaricom
Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Supermarket ya Chirenguma imena isko ya gusi ya Gadmat bono nigo ego chengera omwakoyo mokurwagesa igorwa sorosagia rwaye angene posta ime ya Kisii town Mugoyo munene nigo rakorekere jumeye stereke murongo benenye chumutinyo kumye mwakoyo asorosagia rwa Gadmat ya posta ya Kisii yeri mbarabara ne chia treasury chi county ya Kisii inyoranga Gadmat Supermarket nigo egwate chinsagia chinde aiga somo chobo songo una aria Gadmat mega igotoka angena St Jude amnoro sagirwa Nyambera asestage chibas cha Guardian Chinsagi Chinde ngamo na Rongo Kibirigo Ogembo Rongai imya Kajiado Kawangware Nairobi na Ruaka imya Kiambu Gadmat Supermarket, get more for less.
Karibu nando mwanchu muligelia se ensemo iga yende yetumani ya gatembe bono mambia. Karibu egatunye usanga mangana mange ayo mwenyene kutubuati ya bono mambia. Shukrani sana asinchokele kutubuati ya ema semo muswana igen tungere ke mo gukora tugutaji waya kerutule bone kernata cha tugutaji waya kerutule akonya ko karana kama ndasi mo getoko ndasi ko bwata no rujinga kikoli echibudio bigete bindo go sevinga nki nje nengete na inu ankyo mo nengete ogona bagotu korade nabona ngiga Atene Djibouti. Unsari kono maite kenenga makana rengi bunuju. Buti studio. Television. Ki wakora kwali. Unsari ko tadi aso. Ndenda maguru. Taro ya umetaro ya adverteri ya Gadmat. Untaka kumnyoka uchali screen. Suguru akitetu bo. Manyaligerelia. Intutu ajire studio kaiga. Hayinga ibonu kujukwa ruzi. Manyo eso kichubegete ngao ngao. Iki goro to bigete ngao iki. How many times naboka? Kyo boka barwa ege. Unsari ko how many times naboka? Kiale nganiwe. Itera. Kyo boka barwa inamaanisha nini? Ege kuba kiane. Gose tera ma ko fasireri. Kyo boka barwa ege kuba kiane. Kiale nganiwe taulo nakuru. Kuba kiane kyo boka bara. Kyo boka bara ye. Bora usida kwa. Oro memerwane. Abuno natete gocha. Okay. Oro baliri. Kwana. Gosoro meme obvious no oro baliri. Continue. Esa ogotero kubu. Kwani tumanyeti gotero. Asikwango kina sikwachakira. Ege kuba kiane nigi kabara. Ikyobo kabaro. Kuno tera we kanisa. Kubane ikyobo kabara. Ege kuba kiane nigi ikyobo kabara. Jebana ndatu ara chest rende. Design ndaisi. Ngakiali ujo kora kono ise. Korango design ya. Hayo mokore ngakiali ujo. Mokore design. Ege kuba kiane jaka ngomama. Mtitindere tinge kuba kiane nate ekyobo kabaro. Ekyobo kabara. Ege kuba kiane nekyobo kabara. Tigamo no. Kukuta kana ki. Yeso oikire asomoyone. Mukira bantu bonsi tomo sasime. Street. Wana wasikyo. Kwa na matire. Oikire. Yeso oikire asomoyone. Mukira bantu bonsi tomo sasime. Mukira bantu street. Tuanyoliringa onkorgo matilda kwaya bono mambia bagende gototera likai. Muntu biko buraru kasimoga na kiru kasimoga. Osali ko angobono anyendi kwabe kiru kwa manyete mete ijuma. No nyasaye no muyale. Egotera kuri kigote. Nyasaye no muyale. Tiyali ni gawo sisinia. Bono usaliko? Nyasaye. Bono usaliko na amani. Usaliko na amani. Bono usaliko koraiga. Koraiga usaliko. Ai baba. Nimbwate nyumba gali buone. Engiyaiga ebitambiro paka chituramu. Mpaka epito epikopo epikwe eke tipoti mungu bataiga arafu nimbwate gentu gekoro kwa ebitambiro byonse bono ntagete ochoiche twaba gutokwegera Nyasaye buya Nyasaye ayucha
Buya mono. Buya mana. Buya nyasaye. Buya mono. Ngambo ya itobona mambia sesebega. Kole ndo yolenga ki. Ayo mwenyene mambia bono na bokunyara go bagutulikira alias emitandao ya itutu kwanire esigatembe fama ya Tembe TV. Asina bachichi studio Matilda yakatukwanda china bechu 0741 583878 wayigonyolenga 0726447367. Lakini mechalolena warasa. Ayo montali linyandagira mahete chingira uchi chinyinchire mu ukoe. Ikomani yasa ina ndagira abisete mu. Tingwete agotio okay agotio kana kini otio kendagira. Ngotio kendagira. Agotio kama ndazi onkorogo. Gaki wasaliri. Gaki onkorogo. Igor naru. Ngati me kamera onkorogo ara turamusokiso. Igor naru. Onkorogo you are not disciplined. Discipline to what? Matilda Matilda, please. Mete muy sono to bateba ngako genda. Nsia yora. Nsia ya ruseti weekend ya heta. Agateba nga so mama ida na rore ko go sibichiso. Yanje ni wote ngwanza lile. Ngwanza ngwanza lile. Mungu kwa bisete. Bono kuisibirio kwa bagolende ni ko yagi. Ngwesira kwa bagolende. Nabo mujabo sema na nkoli imaka na ngisibi. Kola nero. Matilda to mwana. Akina aleta kuminyokore bako. Kuminyokore bako. Tuara display daso kuragira. Bono Matilda. Yes. Ekero ayari gatra kuliga bali bagutulikera. Ungiyo iri enteka munga abantu bali bakogenda matanga tali kulera. Endagire kubayira. Ebintu nevinge. Abange nanene wete no agati abarayi bagotebanga abantu mbare kira bayikira samatanga abakolera ebintu ebingao ko wete umushimi wari ko gotebanga nabakonyora umuntu okolera kumbe ekera kumbe umuntu ne deni haya bwate nabakonyora umuntu okolera obokora akose umuntu nabakwegora bonchibuna bono onkorogo kumbe onkoroga arenga enda obongo bole jikoni ase gari samatanga naboigo onsarigo na tutebanga Yesu ikiraso moyone obantu bateba basireri guna bamwabo kwanyara naro ruigwete buya aigore e group arosi e group alige list arosi WhatsApp group what osaligo arosi WhatsApp group acha ke gotebanga na sireri we wakati ngundi abebia gorane ngokuoni igoto kwa ebera igoto goti kwachina la papa dia sokre dia chirenda bono kangi kubasaba mate lidasi namira onkorogo naroro ko ngadi se WhatsApp group ngo wasireti ngotena ngona ngo sireto goto mente se WhatsApp group ase WhatsApp ago te banga rest in peace onkorogozi wote go sengi no bone bware ngaro mo subati boyonde mo subati okemuma na asirete mo subati okemuma na asirete bona na asirende nkarorati kando se WhatsApp group nende omochango iche igerekere gento kebe fere smart fere accurate fere intelligent nabwaba abana mangana mayasana Matilda chando tualire ase tunatabegente kiabere it is a global problem nikintu kire ensegima igonturo chikali segazeti enganagete yali ngegali esebono amate meko ekoramekanga umuntu narororo oruchangi abantu chibesa akalia akuchangina nyagusiro zire akalia chibesa akateba mumromo abana hasirete you see ekero kuligelia image guchanga umuchango asekero abantu barale talibobe nande sometimes ninganengia ekero tuguchanga egerebe seria konye yes na bikunya kanu yo minura alire koigoro murobali koigoro WhatsApp group abantu barushiringi mutande to iyo nigentekia sana zana to iyo osukuro ayana bikunya kana yo munyene n'ubwato zinu murwire nyagitani koigoro WhatsApp group abantu bakokonye bakwaye 200 1500 10,000 chikeno milioni ya mugorusu murwire nyagitali mbiya lakini bono abantu bale bagotumeka chi WhatsApp group asukwenyolera emitandao nonye ya Facebook umuntu imukie bicha umuntu imukie bicha yo gose andake kerali Kenya gitari obeka ase mitandao obeka no WhatsApp status yali otebanga kaki nimbwato mochando nyagitari inde
kumbe omonto ebichai mogete gose ya 2023 akabeka gari omunya goteya abantu nga WhatsApp group nero tigambadi bill chi group etiga Lero tukubulya sokoro tairaneli. Na kiyo mwanchumo li toko kora, na kiyo kukora umanye nga egrubu yogo changa ne yekene. Na adi ne mbu ya kuchanga utamanyeti. Na number 3 ego changa ugotoku changa gali siri chandao. Ayoro chenga ngokonya kore ngobugate intention papa singi ya yogo konya kore ngani kirenga kiri yogo changira. Na se family. Mbando kiba bwene to utwara chi group echiga gochira ekiagira konyora omonto osirire kwanyoranga eanko ne bwate group yae omuibodi na bwate omochokoro chikazi ninche bwate ono muntu oyomo abantu okonyora abantu andake kwa mentira se chigrupu gose isato chigo changira omuntu oyomo ngikiagire singe njoma ete amate go mete abantu babire batatu asenkega konyora nga chibese chigekero chigo changu toko mayango chigo konya sokoro omuliri atato te biswali etumuli tubona mambenga WhatsApp group chiko konya amangana mabe na bayigo amangana marwire nichingi nchochire lakini ne ayomo nyene nga kyuko ene kikwama nyanga WhatsApp group gakwa bekiru ne bwato bo ene guseni yengi nchene ne guchese kiringa kili uchangira andake kwa chimuli chimisere ngane yali gazeti gore yali tubutatu n'umaki n'umuntu amana bachaka chimiliyoni gete chitabuga tiande chikogenda kumenero kubika mu Onsali konta tenko boli gatato mwana one gaiga madri ke muntu mama. Ta tenko boli go onsali. To bwati abasani bao. Ni bwati abasani bao. Matringa to bwati azare ke muntu to bwati abasani bao. Mbata bakego. Yes, bake abuana witeba wereba whatever any can do. Bono no bwati abasani bao no bwati abasani bao nanchi bwati abasani bana. Omo iri orali. Bono ndende gose YouTube cha yani kwerende mwana rokeye korukunero wostiafu bono ndende gotembuya oya aigore yaje na aigore ya no aigore ya abasani batokonya bono rafu mama akere chibesi chigeti achironkorogo nda kichigo chikobekerani wamo na ndengo bwente bono gochiteneneranga chigurupu nja change chigurupu cha wachigechingani eri eneneri aigore tu entangani eri nere kogeni keregento aiga wotere chibesa chi abasani bana bantu merwa konte ipole na chendagiria bantu bwone nkaiga ngokoragiria bantu si Matilda injere ngwancha chinsemo chibwata injere jole bintu no bontu bwade chinsemo chibunge chiwode chinsemo gete binyoro bibwata ngurubuli mo choko mu yasana ngakero mu chando tokire injira nere bubwate gurubwete gucha onye nekyo mbiki abasai aguye kabisa eyure professional yesa onye ngiri kyabangina ngikuruke nyiruke tegusukuru asike bobe bwabere ntubwata sengi toko bwaterana kibinege ntekeronge ekanisa ya ruliga kibono ntubwate biga omuntu akuru andonzi oyigure yaye uri yaye bono kwanyora nga ajo monyene kwabekiru asikiru chige ntekemo osana mara 10 anya mutaiti mogo chiproki rende nya mutaiti uchimulenga kyumanyete andake aikoje kuchanga uchange onyolenga ni kuchanga kintu yetayo andaka twebingo 0741583878 0726447367 na jina bachitoka igali so mtandao na botulikira chaganete diago bono mambia tokonyane ebintikaro bikoleta obusuku binde byaleta twasome omugano uli nalvenye somasi mutase gazeti ngakuminga bono musacho yo ekena pi abigete bicha yumuntu tayo agachangiru chibasinge sana useni million omwaliyo ye agadisappear kalibisi ebe si yugo changirwa unga andake seli yatanganya kusira etayo ne yengenjo andake nkyuka etobobeke ayakwanya kwanyora asoma taka unoyiga andake kwanya kuchangabo nabo ingo kituko tange bentebika nkituko nteko kora ase bentebyo kuchangira emechangiri yoko konya andake chiama techiri chikagira usire bamwabo munchibuli totebi ngobono mambia sena bayisime 0741583878 ekato sangamo good morning unyolero Friday bantu munyo kama tanga mu bishikotiga nane ntu kwaraga iga ogenda uchanga to tiga kuchanga samatanga 0741583878 onsaligo tegeranga taito mwana noroche se chigurupu echiga chigurupu echine chingiya sana nande kwana siko igwere gurupu lakini tigebe ngane y'abantu bali gali kenyuruiga ekiagera tigangote abagora iguru y'abantu bare kubwata basari mu chantu yogi chebe iguru ere obwasyo kubiroro getebalo getebe TV and the radio good morning getebe radio yeah oikire ibenjo ayo mwana bwibundakane no agotoka neri ko maria yes bono ngoronga
ngani ondi ito chiet kondi na koligeti simyagere mteja lisa siria tonyete na iwete ya ayongoro lakini lakini boga kare ko chando madiri ta mabuna unsaliko straight nje hili bona tira to swa somo jadala abantu mbaro bakuchangia abantu obuchanja yes njendo chakaro umuntu abantu bayigwire kwende chi WhatsApp tigango umuntu oyo mayigore nali umuntu akumanya Kiumora wigunda kane ya mubera okoranga ya beru na ya beire kigma bona mambia saka uno ichumo chumo lya tangi birigari bya bona mambia asena ba yesi ni 0741583878 sebeli de 0726447367 good morning hello Gatembe Para madilda Gatembe namna gani Gatembe TV and radio hello Aro Saliko bwakiro. Aro Gatembalo. Bwakiro sa. Right, Gatembalo. Okorana eyu yale tumechano kidogo lakini 0741 583878 ekando chigali ogotema gwaka isimi kwanga nango na itumo mambia tochebe namna gani. Good morning hello. Good morning yo Saliko korogana madilda. Ebunda. Good morning. Rede koruiringa. Uli bwake motanga ne aliko mwana bwibunda kane na aye ne bunde ncheke. Okora lero chibunda. Oh, ene bunde ncheke. Karibu. Ya karibu sana. Bono maete bianga dedi maete mtandao. WhatsApp na bajikorosi wa. Wanyoro mundo abwate bianga libye ebwe ko monyene akusaliwo mwabe liyo nyora besa dio kore ya kore go. Yes. Ta kurangire no mujango ngone dia mugurire ajangirwa nyora ko cyagire byasana biya. Kubwa kuramu mundo ngukura sangire zibese ngenja tigaje. Mweta bumbo besana na ndibona ayo yera gerereti engani ya kwanyekonyera kusena sega zitu kwa twanyigwete ngane ko la kanere kwanye ko swa so matego ngono yo nke ya nje tingo WhatsApp ya tingo so aye mundejeke tata angcho na yanga nyeta porodio yo aye ngaji ayo arwera so muro mchoka korogana wadi WhatsApp group ase tuoni Iwe jama gazeti yaribu na omo ya kwana. Okay. Asa magazeti na yoka korwa. Asante sana biyomro sana ebunda enchege ekorati somo chirichiringa gali mambia bo. Good morning. Etwani hello. Hello Saliko. Wow. Na korogana matirika. Kwa tira uje. Ebo kiete bya kema karibu sana baba. Ndero kurukwa pali makaneke bwe. Nabona amanya ye. Yes. Bono ntige ndane ko tawane kega. Bami ndo hakiti ko tawana WhatsApp usia kitera kimindo jinege kuruku wesa kiriji. WhatsApp kwa manya gonchoranga weke ile kome tekia tu mbete yasike gatuwe kamo. Bono mangu ko beka WhatsApp nende kinga moyo. Igo angora be kumole. Ndio kina kero liwe. Omuntu akobe ku kale moyo. Lakini kali kusiga gari ndio kina kero kina Nairobi ya kana ringi Nairobi. Mwana minto gasire tenga ntenya da matanga chuma. Chukwa si niko chika kwa mara ndio itaidi anga taka kanisa ngana ya rai gari. Kama ya fanya matanga taiyo. Kai. Charles imagine jamaa na WhatsApp ndio tena teribia mono lakini ege ni kuru welfare anende kudiki tabu tiki kiri grade ya kwa kuweka WhatsApp kuna post ni ndio kitalikia kene. Ndio kile kwa na bali makaniki. Tikachingo. Na kire dada. Abere makaniki bwe asante zaidi. Mambia bono ibenga libike bwere. Kwa na haru chinga ndaki bindiko kwa kadabire na na bilocha sigete munta ni ligeta yo. Monta ko mini kwene live and direct tinga naki nganyale benara igusirete. Nana nono monto yako beka gabu. Okonyo nona ereta maiti. Konyo esimi ya onko dere baba. Tigande si. Matiri takwate kwa oyo manyete. Sisi very busy. Saiba nini uyo wono go bwatu. Sisi too busy. Diga mokwara monera jinsa. You love me. Okay. Etwani agatano. Wa. Osireiri. Nalio mbia mole. Mbia mole sana. Mbia mole. Tantanire.
Na kubwakira. Bwakire dada. Umaite tiante hebeiga. Aya Benjamin. Oh. Yango bolinga amangana iga no nyaro chande. Ngikila nyorora. Aha. Lakini rende mbunda abantu bawatenga abantu bali bakubekwa se WhatsApp. Lakini etali bujana ndio kotakerenya no kubwa umuntu otebuna kingo kobeka ni WhatsApp ere igana iga tuchangiro yo chokole nyangi yo yo kwate mechando mbali mbali. Ono ngotu ngengo pongeza onkorogo. Street. Onkorogo mburo somete abasani no bwate. Mapema. Abasani abumburo se bako gochangira tata muse. Street. No saliko nera changira na basani bae. Mapema. Umuswaji ominto nera changira kifyake. Street. Ebe se yoro jere se kobe kwamo. Abasani bo saliko, abasani bo muswaji, abasani bao. Aya. Ewe sana yako rengo mbe tikokonya sikete. Igo WhatsApp ningire mbali abatumiki bako tumeka senjirembe kakina wano tole nto bata matanga sinto bagalende sana ya changu cyane cisire tigere gambura. Pole sana Benjamin Moyo. Asante litorigia. Asante zaidi bono mambia. Bono te witi onkorogere karote birichi aya. Meta ina rauchi aba. Nande bono. Yes. You see into we don't blame obutumiki kwa mitandao. Mitandao nigetekea sana soko letu bwa matubia na kwa achieve the goals gani. Unabono isoko nyoreke nyoreke bwa mtandao giguchangira na kero muntarali. Ugine nchire yemo ebiri ngitali nero. Family ndega netia abayiringo cyabali baragire. Family ndega netia ndaga bakana madeni gete. Abe bintu biro bigane iriga ali family gutigale no butaka gete. Bakonyu alina mangana maya agokonya ekero muntarali. Sana. Lakini bone problem nabali bakutumeka bube abakole to bokorobi asemangana mitandao ya WhatsApp igoro yugo chanda kibese cyokora. Abakorobi mbere nari koigwa mwana teba lakini nche ese enkwane na kwana igona kwana abakorobi mbororo bokurukuga obona tari bakorobi toroji oyo minto rali tabwata basani bae na bairi bona basani abae na bairi na butogotomera kerekiege chiringi baso group mapepe group ya nyagusira bachangire nyagusira bona inche nimbwata basani bana nabona Madrid ngotebinga kiya wasi nikikwanuka Matrita okay kemunto ngotebinga ki egas wasi ni anere akoreki ya sirio boroso inchangire kwarare bana wantomere eki wantomere ke kurageri mwane abairi bali bagocha nayo kwete tari nje kwete troji no mochinka bantu tebe gosine no mwana osirire gabu Meta bura magosa akobera. Onkorogo etoke guseno umwibori osirire asenka abantu mbare enkene bwata banange batano. Abana baiga mbabwate meremo abane mbare chiskuru bachangirwa kurwasi chinsemo wanera tukanga kiro munda ko igimeri chirichaye. Anda kisi gutuko mwana na romo ke obwana takogende skuru ngobwente gutumeke chaye gocha somwana wega. Nakiba nango kateberinga ti. Tibese chionye nechi gurupu tigachabe kwamo omonto tebanga nchi kurwasa basani nimbwate chinganiga kurwasa basani inabwate chinganiga. Tibe we kwa bekire. Ketutwale ekwende yemo tutwale kirenga asichuji. Asichigo kolera kuchino ekirenga ngere. Yes. Unabona nkorande chibungi. Okonyera usinyali bali chache. Bumachoke chache. Machoke barabu usenyi kibuge tutu chache. Use Morenda City. Babwate egrupu yani yokuyunga ki obubokoba ntobwateke. That is a very nice professional way choko konya amangana yemichando. Yes. Yemitandao. Nitibese sirichie kenyoro. Getembe hello. Getembe. No moga konkorogo ke ba tetumbiri ye kubete bwakire. No yakole tako manyeti digamo bolingora ngako ayeni ngosena ko manyeti oni ngonkorogo. Onsene tamo joge. Ayeno muntu mungai. Straight. Aye seneta. Siyo mugambi. Omosike pita nkorogo akuruga igatire gagu ebiri ne yane. Kaki. Abumbuya. Oji korunyari bali chache. Oji supermarket yaiga. No mozwaje yore gabu. Matilda gwako nirapita muchoge mo senator kuruga. Mbeane nkorogo Matilda ke mto. Mbiyamo. Bono me sana soire na ngoteba iga. Yes. Omanyete WhatsApp terimbe. Yes. Abantu bali toroni torababe. Exactly. Ose bali toko yetume kandi torababe. Yako gero buya bwa eno bonge as compared no bobe bwaye. Exactly.
for example unabona mwatebe mechange tokora WhatsApp ya tokonyira satambe sana wetere mechango tukarare nona kare majuga ariko sina America na bago tumebe seka Kenya bwangu esikatikiri egento kende ya kabere obuya bwegente kinkeringa na bago kare biashara wetere WhatsApp yes ebiashara ebina boko bitasa WhatsApp ngwa kachibita kwa beka abo bantu bamanya soberete nande bakogulie bintu utatiga tuage unchoire bono oyo minto saribo yes tuansire wakorege binte bibe buna bone kigwa kwana gia rorekana se kaseti omuntu agwitukare moyo imagine omuntu buno orinje ndegetengo tebanga sanctions kiabe kwekera nyorekania ate dokore bintu bima minta na WhatsApp osie ku completely pita kunyara ku access ya ndo scroll na ndi WhatsApp ende yose kusudi ababande babwate nyingi nya gutumeka WhatsApp twaje tumeka bija na ndi yatokonya igo bono injera tebenga tigebere girete tina machikombu ya mano sari no batali swali na ndo kombori bia muno sera mo nje mbwatali swali senator mborie igabwo ninyoro monto bwate ng'ombe igoko ni abeli ng'ombe abeli gatari go chikonyenya kwenda nchiko tuwa ya ndore maira yetendi kiregete gutire network ongoro gutire network usabe ng'ombe igo mbiuro jere ine area na nyigule sero chigochia okay getembalo ayo ntaligo amana nkarago yo wata mangana mangi ne nguruwe mwateba dikuruza nguruwe nyingwa naye kwaje gekomu na tokurwa moya garuza naliza kunga kurujiza majege komu agiye wala tiro mochatara yes naiguma bataba ngomuntu kerasirire ibuya etwabolinga imitandaye nemiyere unabona WhatsApp jiguru cyakonyera bantabange munatikiro temuzena buchoke cyakonyere lakini mbale bagutumia bobe asokwenyolera na kuliyangia abantu ine ayikorere ngani ndirororo mbale bago ko gutumika ko WhatsApp yana ne baro bakoliera yes bagataka ngabana babege WhatsApp rimwe tana banyane mbali ko chinyora chionse amenya batatu atumikira asikete na asikete yemitanda yinonya keroni yendene bwato ngainereri obonge abakorobi abutokuligereria abakorobi obwabeiro obonge bana nanya ko kare WhatsApp na ega chiwe choko kwamenya ngakyo konyebeka nanya ko karara ri mama karara dio mama WhatsApp Sada sana watenda rubia tibirikali bange kaika ebirenga ebitanda ndege tekia sana lakini ntwe ense matukuli neke myuki obokorobi umuntu yana maitenga matilda nabwo atebese wono matilda ankonera ngutanga ni hurugambo yani konyoranga umuntu sireirio yo mwabo ndigare kenyoro n'abantu bamwe igo bareta ni bare Busongo bare Nairobi vajanga chibesa abantu bari chiyo bisinene chibese chiri bagachiko genda ndake chira abana banyagusire skuru konyoranga bese chinchiri goika bari bago changiru bari bara ofisi vatu bagachibese ichi lialiaro tali asobo ilia matangaro oyo gotenera ko kolera igoro yamo tetuiwe kangumu yasoirega kangumu ya zetu aniagatembe kangumu ne dona karibu sana bwa kirubia yamana sobo ntambua yes Mr. Excellency abalayi bonsi murabo nabakwanira imbiyamore cyakenge kuyana tora otwate na bwa twatuleke na bensi yes Mr. Excellency Mr. Ongusarigo Onkarigo Onkorogo Mr. Excellency edine lyakire iboyo Mr. Excellency na takonyoranga uko address y'umuntu negasa mwana lili president gozo mutaka abalaria wale tramanga namba ya yes je naragote baiga yes kangumu tigati WhatsApp tibe kukerase onye family ke brata abana komi kati WhatsApp mapema bako nono ryosi tone gasirete onye kabwa tesibe rosi WhatsApp ya nyoga sitale se ko sibukibeza ikinate baigo
abatoko rwingi turabanta bariri aziki egeko grotokorwa tutamaitiase kigotia karwebesa komaite omonto okonya ning'o kakurwebesa gosana gisigijore WhatsApp kurwebesa gosa igo yaya ikwasa kiense abatoko kibesa yamane karunesa haya agango kinegera tu address His Excellency Nadia bono ali gidiake akatebenga Excellency Mr. Lakini nendo nsaligo yes aseri tukolia lero ntete gotebia ekangumu embi yamono sana nani nachire na for right way nkomo tebi for right way yani tuma itisungu tukutika unyenyekavu eskatikiri bono ntete komo tebi naki ayetate kangumu na maina nyasaye litukolia lero nyasaye nago kunenkoro ekiagera kwandukire his Excellency onkorogo kibacha getirongera ometeriria rokweri ate bangori giare aberi kaki nyasaye ngomrete ayone ngo tuko sensai aye kwar kwisi Excellency ayene ngo tuko sene eliensai ha ngo tuko sensai eli inchene eli etwani agatembe atsagara itu namwambia tumanye good morning hello etwani Birgadi biya woni bi ngeen cetwon ye gatambe hello good morning aye senator Ninjoyo olino mo senator aye senator karibu no senator tira gari senator tira pesa wana atea wana mete WhatsApp etio yes senator bila chochote lakini ni ndo kwato na kokoro yonga wango serito darera no WhatsApp lero bigire tene straight lero anikeire obuyekire kwande party okunya gotunga ina na chete siyaya kumbe no bwatege ntokutale straight amandasi ya rusi mojo bigire tene yani ngakyateba mubwatege ntokutale straight mapema kwa razini nakiruka bageli yeta bona karati kada kubuli obisero likere kebe atenga umwe omwe liboyonde aya omale etwani agatamba leo alo etwani 0741583878 ukwadera 0741583878 na upande mwingine ni 0726 737 tukwa ni ribono mambia ine ebiage birengereri imbiri biebiga unsaligo nanje monto kanta gete gari kera bono kinatu ara libagande radio pakete TV na bako genda tabru toti onkoro ko kibacha toti si o toti ke straight namba ya yesimi namba ya yesimi ni gere 0740 Kiswahili na kwana suguli 7 suguli abuse website bono okengi mo kwana se website oso akungakire ngiyobegeto utakungakire ngibegeto gote ni namba ya yesimi na reyo website maana ya nini website gate kwena na email address ya orende email ya na bako utumira na umugo cha okay ati sokoro mai tonge raja nganyora ayuku yenda ndo kwa na igwa kwana bono boli sokoro nga www website buna bonekere uso yake tende kanda boboli elieta www incriminate tabo ingitu ya energie A B C D E F www eyuku tabru gotenero jireta ejibali gete A B C tabru yoteya bateba naki world wide website world world wide web abana mazaleke na ade pakachi web ekibana nekini anni omaete muhanga uno abakonyara ukwana ngandikira SMS bon SMS inki minute SMS no maite mana SMS uzaligo sakaria matunro sakaria na bodiko tupate sakaria matunramo na Silvia straight abumbara balimo kutolikira ujumbe asamangana bokoro bimitandao uja kutenga katemba 5 Vincent Emasoneta ayatata kakimbiole dadi mmemono sana katika magevini asante Vincent Emasoneta akotenga teba pole sana aiga emenwa liakio ra village asi akotebanga asi ogusiria
Brana Nyangresi wa Oenga Oseko. Pole sana mno Vincent Masonet. Tuko pamoja Central sana Kigima. Kora Brani Oiba kwa muita kwa pole sana samangana yo. Na kitu kwa na igo si mitandao obo korbi mitandao. Lakini ingana tu enyoraga utu ingana obiranga libya obona mambia nilinga imitandao negeteki yesa. Unabono sukuru nkonyorule obokongu bwakira sekenyoro. Ekene bibanta abayigamba konyaraboka. Batenga ki kanyamaga ke gakura bukimake. Tingo nyara injebi negenteki ya. Bono batira kere WhatsApp ya igoro. Nyarebe nchunsaligo natume ya uchiyo onkorogotoma uyotoma mbya tuakonya nire. Lakini egenteke rongeke manyekanete. Asituko kwana na alinga onkorotu imuka lero. Otebenga gi nga moirione kusemuka mrono ga America igwaru alete bone bichaengi obokora nerego terene go ikachi koba obokora nerego sigo nyolire kabeza ndegere kamusire Bono kaya konyorero onyachiru kwa irire bwo kaya go chinyora matiringa tegera tu ngori osangire tu urigo nkiri onkoro tu osangire kwatekera namna mukoyo ndimo yes tigako ire chwe sichama tango chikoragiririe nkaya go tatengo tebiga tatengo goboliga ekera iruchi besa gose ne besa iru utene besa ne kigeta kireze ningi sini pesa mbia mangondo Gatembe television and radio. Hello, good morning. Hello Gatembe ijokra ya soire asita kwente kogenda emambia bona kole ndino boteli bagali ukwa na into bona mambia gekeke matili no toibe libatu boti yasimita anamono accessible ya Facebook no accessible ya YouTube lakini tukwanere 0741583878 0726447367 tuigwa sokoro yako tabanga ambuye gusangirelia icho chinyore magana makongu sana lakini nde ekando chigali ne bachiri go chiakanire sana onkorogo tukatogenderete etuatiganta sensa ya television ali sensa ya radio nkolenge tuanyole magana majage akogenderoro chigidi chabona mapisokuru kwali kwana enchina ariko tebanga kyonsali gone utane tibinde uteninchola unsali go tindi kusuka I cannot move out of here mama ke munteke ke ngakoruta just straight ekina gotengeri ngaki obante beri bande tere endagira gochaki gaiga kiagera tindi gosuka matire Michael Omanga agoteba good morning koroi ramba Josephat Onsemba agoteba korwa chinse mochebiosi agoteba ndani mpaka mwisho Ragori Anthony agoteba korwa chinse mocha Kenyatta University na boigo Jane Nyabate Clement Obado agoteba watching from Jordan in Israel okay weta mungai Jordan Jordan bono river Jordan igari in Israel namoja ne misma namoja ne jisukuru mama ke muntoma namoja ne jikwere ne bridge brazad tindi ko suka kurwe tv nje nkobi no stop nkobi mandazi alikwali atigire kubwatira umwana ule kwatira ne sana bone point baba ekwa na bowling aki ko binande iki baba kuja wese mero talirete mesa muko go enjire nabo ataigo muntu kubina na bakubwata munomo muntu kubina na bakubwata iga mama Niki kyokora ekingi wakora gosege ndiki wakora kyokende unsaligo tigatoko toko ira na tomato boli ngane na bora nyoro togosoka ndorko ira na bona okobina ninki amandazi alikuwa ali karatiga Tatanyole bantobere batatu bambi mwachule katuko kulinga beito katuko usanga abetandaye toko kwa baseminga naye tumyo mutandao buya ene kinga omutandao utumekire asubwa shukubiya onye ne WhatsApp koigura yebe yeke ne yubwasu naye kabwa sangire chibeza tiye kubika besa mubuko tiye goba omuntu kugenda asogokora obokorobi bulingete ekunirelia ayuna mangana mabekigima wasoma bali basoira sinse miliende trachukura kurugaiga
chinsemo cha Facebook vuna bono 04 baga goteba Joshua watching kora chinsemo cha manga kitutu masaba manase mwana Liverpool ateba korwa ngararo Transmara agoteba yuko ndani wika chinsemo chiri chabo machoge burabuna bwigonto bwate Clemento bado nikagotebere korwa Jordan gose Jordan egaria sense ya Israel mwalimu Wilfred Andrew Machini agoteba live korwa chinsemo cha Kenya Town Kisii County na bwigo mama Tabi agoteba korwa Sengera Gekongo awataba nikitakia msichana wangu success to her in her exams. Okay, mbia mwana sana na ndeto kumuwisha linere amaya Richard Onsembe awataba pamoja kura Kionduso Bukinami na boigo MC Bentez o guest agoteba kura agoteba kwa Njenga Nairobi goika Kiamarita Miriri Mokoro kwa Njenga achaka na kwa Njenga rende mukuru wanje mukuru kwa Njenga no amenya aje ruko muturo kaki ndingo tira nkoretere babo igu umuturo gutuka mukuru kwa Njenga gari okay genda bano gaiga se twakabeire gaiga se chibali murende bagoteba toko barakitari chibali mochiko boro matare iga kaki umuturo munuru njenkoretere oyiwechiba Ogembo Frederick out Corona Kuru City ndo chichi message ne chinyinge onsarigo baba Dominic Irere Barnabas ke baso Rogers Nyariki baba Jeria Kirubo pili hoho agoteba kuroti mani kama kawaida eti munene pili hoho wachimore linga toru wakira bona sencho kene kusangana intro kidoyo lenga lero litulindero lero igikege baitu ko barachi ndero ero manyara babo minto ero manyara gadimati yokire ndero ero manyara babo minto ndero ero manyara gadimati yokire gaki yani to litulindero igikege kechi edukeria gadmada sebere branja niyo kuchengera obakuru bumwakoyomo nabigo ege kusiki gatembe TV na gatembe FM begalia asokwane kinga live tuakoleta yusi aseshere embo kigima ayo manyene intiokokora minyokango gadmata to bayise gutigara mayiga unyura magoli akenya kenyirwe abekirubuya nabo igoko keigwa wikegera ngo kerigego ikera mugukogo bone yamasema nabo kole bintu kumbole gali utali kuibe bintu byose byora oli bya nyumba ibintu biriyo gane tibora mambia no eno mugati obugwansa omutononto ni gobono biri ase amagulia maya katugo chenga inchungogoke naye unyara kwa bagokogokero bokoreri bwa Gadmata supermarket aso mwaka oyomo onkorogo kibache no ale ga ngabo nalituko igari nyasi igari amasokia baoka siko gukondera yes ora bugenga moturio guardian kote nabonga moturio Guardian omancho borigere omategere namba yesimini gere 0745 9098887 onyeko ganete goika aria ase amagacha yogose ase supermarket ya Gadmat ritkeri gali alero nabokonyara gutumeka enambe yesimi andake kobwate koboria konde wensi nabokonyara gutumeka enambe yo yegwere na inde 0745 9098887 ama ni gana chire okay igabuto ireke 0745 909 889 asante sana dada Faith kutoka Innocent anasema na tutakia siku njema pia tunakutakia siku njema kutoka maeneo ya Innocent unajua ni Naroko County esikatiki akurunga Faith Innocent popote pale unapotutazama kutoka tunakutakia pia siku njema asante sana metana tumeitwa pale Naroko County shukrani sana ngoroko noma iteke Masai ke Masai onsarigo mbetima horvase rodiko kwana rodiko yaya yero horvase rodiko vagosi vahaya Nkoburukani olege Chinese keliki wale kukwana igorobono wasalini wana yukuruje bakana ayo kutoka ina igera kitu eke Masai ke bwate la nyinge no abo horvase vagosi vahaya ke oteba okay totebi ngai kiumanyete ekiuma totebi soba yo kande nchende soba tijameke soba chami soba chamugene ege bantu bakuruba metu bunabo soba anasema anataka iga by the way fade by the agota niweke wimbo enye inaitwa obe Faith
Hiyo wimbo naomba ulize mtu mwenye anajua vizuri tuambie. Anasema obe. Anasema muniwekee wimbo yenye inaitwa Ombe. I think ni wimbo labda ya Kisii lakini wako amutata ni asinini kidogo, lakini tunashukuru sana dada Faida kutoka maeneo ya Enosen abantu balichisa mu kiri cyose pe cya Goals jiza mu kiri cya Naroko County. Asante zaidi kwa sababu mko pamoja nasi aigasomuruli etwani yagatembe. Sokoro nochenga chikogenda tuko liba beriga asebenga libago obakoro bya semitandao gatoko kura turachi kutiga esebuli ya request iyura achegwansa kirage erinyansu bono mambira lakini go twanyoro bosebuli ayonya kuganeti ko liangia semitandao unabona kama chikama ngana abaire bobe manyanga ekiage kireke binabora abekubyara unabona musacho oli angatia abantu jima ya semitandao weta se WhatsApp mbobe ere mami nte sokoro egene ntuwenta kugike duno mugako monene nabwado sokoro nabwado tuko sinache kubwado anyama goso aje kutenje kuna kulikete message okandora mabiro gatume beze nkina ndogo jira kumbwata ngera gwatumire nebeze na usiri ngiraje bono kumbwatira gutayi gutwara akura oyo igoganiritinga nakwete gusokora renga nakwete Omaite kineke be. Ari nkuruwe gazeti, okwende se gazeti, ntobwateke gatete of announcement of dead. Death and funeral announcement. Okorali wako. Announcement of dead. Arabu no ga. Makoi. No konyora ga gose Wanjiro na Nyarebe. Okay, bono ga igo bono nyo Wanjiro okolika makoyone. Makoyone na basi tuboroso agoro Wanjiro wa naina. By the way, huyu shabiki wetu kutoka maeneo ya Enosaid tunataka tupigie simu. Tupigie simu, hiyo nambari iko hapo, alafu baadaye uitishe kile ambacho umesema ndio tusikize vizuri. Bila shaka tutafurahia zaidi. Mwaiteka tupata mashabiki kurusiko ya Agusi inakuwa ni ratere zaidi. Asante sana. Bono sokoro obunobo kirimiti. Na ndo obunobo unerelia. Omaite no ebibiria ngo kanere ngato libintu byabwama. Niwe tenga kigusi ikere. Straight. Tulibya byabwama. Byangaji. Ebyangaji. Straight. Ikigusibu amana ngaji ningeteke. Mapema. Bona ayero kigero kubeke ibintu bikwasangiririga kwabeka mugugu. Na bigana n'abantu banda bakoli ibintu gitigali esa matanga akogenda kumba akogenda matanga tali agenda kolera agenda kuli yange kwato mona bakwenda gali kumba ere tigoti yanye gusire yalingingia mapera kanyete ngiga njuneri nyagusira gabegire oyakolera kuchimali rungu ubeke ganjulio gete ibini bituruko yo kukura genga ki bamintu gai ketukwa nabo korobyo bega goikano no buli yange ngeteke onzaligo ntate kora bolio musubati yigo kotaba mo inokoro ya no maite mangana nali kwara kwande kurugiga abo wetu matete teganiki Kyo kwatere torose mugati ndengerete wakale supermarket yakati ma bakora lindasi tindazi lilia ereteri iria kwanza bana ligeti ko ya ndesto arabu obo kirimiti niki aseke gusi ntotebi ngubo kirimiti ngetoki toerese ne TV ole pakere koso obo kirimiti aseke gusi obo kirimiti ngetoki toerese yani fafanua te nini fafanua ngeri ya mawa awa kwa nego ngana lito tasoke kuroiga se studio kose kwambori na lito ra kwa mega fiki yangu na tere chokotera ngotere na tere agade tako nyako ngiteresi ngotere ntebi fiki yangu na tere chokotera ngotere no never ngotere diorale ngotere ngotere diorale orale orare oyi akoro korori oyi akoro kumwaniki akiate orara rara ngotere diorale daimangana omwachimulirali bemono sana tako tuangalia hiyo wimbo ndocho mutagalio tulikeni chube jinzinga sana kwanda baibwetaje roteruko alafu baadaye tukasi request tutakuwa tunaangalia hiyo maneno basi wana mwachumuliringa tubane tiku gotiga ase ekeminyege kubuati kyomurobuli etwani ase nsamalia request lakini tuwakirambia mono sana kwa sangira itu Matilda obosemi tuarua mwali kimasibo kwa rubi mitandao tiga ko tumekachire se chabantu bakure koirire family yao chikoragiriria abantu bawo by the way tiga koira amaragirerio bogo
Aitari koro kumarageria kiagera rende gotaba geningo chabarenge. Ekerote betu. Gosoyo bono tari moi. Akero aje we ine tanguje. Nekero muntu nakwete lakini ayawasangirira chibesa koira bwogo. Ine ngosoma. Bwogo muntu akwete osensei no gose no musani gose no. Onyense itaro torochia bairingo chabare baso ai ni different houses. Bacha konya kuragero rende pake ngakinya gosira gocha koeni. Abwaro nchendo teresino ene problem. Kwambwatire? Tegera yo kwasiri. Karatika kwambwatire. Ese ndio sieko so agwetira serie taria matanga tigigende sebone. Aso winge kwambwatire? Ntingo kubwata. Okay, nana bondo turabwata. Teko nyalekana. Okay. Ngubata kiyoko mini. Okay. Ndo ikabu. Ndo ikiragabu na tevire mwanchibulire lijatokolera igara kiniriko sawa ngochere mwanchibulire kerego chakali unyolenga mwakonkoro kibacha etu 2. Lero Friday Express no karago so. Uyorengerete. Lero tindi kokora aje. Inko nso mangana akurende Friday Express. Ntenge ga igantike koenda kotenga kali ndie migati. Iga supermarket ya gati. Tevi omo rigere so motekereri oyo Express mumera negati. Kwanza lero onde bwezi oli bwanjete. Friday Express. You just come. Iga. Gendere nige songa. You just come on front of me at the Gadmat supermarket. Is here where you are coming when you want to come you come where ngajari aki gesongo asante sana enyolenga request ngochere lakini kwa niaba ya bonsi tu wa trend ya kigima aliyensemelia kurunga Mike Willis na Lucas Mugaka ekerutunye gusangaga kure same yende nchikuru kwa Geoffrey Onsarigo mwana buliroba genda gusanga lakini uwe na weekend isiyokuwa na bugda. Obaigwa Matilda elinde kemunto mbia masa. Ogotaka gwate bigukwana. Yani ogotaka gwate bigukwana ni muntu kwa kero. Okay. Omugaka James ankoro kibacha ili. Nyasaye na akoroje. Nyasaye na ndoje. Twara musi.